Ungo, you got a pasta? Yes. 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 Let's go. Pasta twende. Oma do danga njiti kemunto. Tianga da gome kinde kenyoreke na sei numu wangu pi. Kwa igule? Ni chembise kugonje kelu. Ganga te. Ya. Na saa yetu busasi mana cha gonje ko pasta obwa bakora. Ganga te. Ande. Kenya saa go sisemia. Yanda bi. Dote ga na ko ganita. Sawa. Ya fast. Okay, mali. Kemunto. Okay, karasta. Ewan. Ale karasta, ende tera kwa nake. Aba. Kemunto. Ngwaro mwaru muna nenge. Ororio. Waru to. Ori. Ramuna nenge. Ana kasoti. Ori soti. Acha mayabe kete tai kuchu mayaga yiga. Jiga kondike bana ya nembe kete oja kombo na kumingia kombo. Aba ritual kunywe chai na pima. Sangapi? Na ko meeting jana ko na rire. Tarre na ko manyeri itkeri mo. Mbokongki. Abakong. Ya bakonki. Te stress, kwani tu what stress ya matemo ya university? Oh, yo incha mo ntindi ko joko na matemo. Ona na buya ko na matemo, ntindi ko na matemo. Bono ngotomete ko ring akokora kwena ki. Ekubuati na kia yanki utagete no bugima. Nchome tintete ngende university ndukaga. Tintete ko bera gapi. Inche ndeta ko bera ka. Na bora atakala kinje tintete university ya gusipi. Yani gusiengi sanete. Tigana na magane university tapataje. Aba korati university yote to kuchikwate. Nje? University ende yons gichete abange na gusina mintonka. Nje no mete ko kapienga. Kapienga. Turamanya kapienga. Kapienga university magore. Ngayere. Aba ayo gutanga no chende. Ngai kapiengere. Kapienga no ero goroga karibu na. Aba no ni kautima ite kino. Iko tumaite zere. Kapienga no. To wati focus na bugima. Tumaite university. Kapienga no ero kiti asira kino ero no ngocha gutia. Nero. Bono rende soko boria. Kadra tigana mangana ya mango bompa pigo munu pie. Bokonki obuate. Ya bokongo yo obuate. Ninkumaete kazi. Ondande mayambi ya nama an stress ya matemo. Kemuntu nkino musanio. Kini musanio ime. Yes. Tari ishiko ime. Yes. Tebyo bakongo. Ya ima ya timbwati bakongo. Tigana mangana obuate tebyo bakongo. Tintengo gote. Ndota tigana mangana mange tebyo bakongo. Umaete kero nkobori tari ngambuate. Ntinga onte ebi ninchito konya. Kemuntu rakine ora rzo chakira magara kemuntu te. Bada ote tonseki okagete nimbwata okongo gote. Mbwati bokongo. Enga tienkoba. Tingo te montonde. Manyango bate yande bone tawo na season ya mbura. Mweto na vera ake. Ekobe gwa komora kere goite. Egwa komora kere goite wote. Ngobate ya mora kere tiaye gotoli. Enkobe gocha ndi mbura lioka. Noje ke muntu kuno gusumeriga. Nabokwa gasumeriga kare ninche mpaka nayo ungana abeire. Kama tarakira gusumeri naba buya. Lakini jarago chakira ko bamutuka tindo chigosana mayante biya bakongo. Mayambi yande. Tenche ngogote. Na tigiro buriti bono, na tigiro butibibi ntebye bakongo bwate. Ngo ni tibibi okora. Tari etibyo butibibi. Yari betibibi. Tera no maite. Tebye bakongo. Timbai. Tingo te monto ke monto. Ai, kama ntebye kama. Abantu beskuru ngago teinende bambi yaenyu kwa mangana. Ndera kwa manyire ke muntu. Ndera kwa manyire. Nje nindo muntu kwa mangana. Nje nindo muntu ora tebye ke muntu. Ngokiria ntebye bakongo bwada. Ndago tiri nende chukwe kwa mangana isiko gali. Ai ke muntu ngese. Ngonda tebye. Igang musani kimbuate odaga tiga. Onde tai unte? Gote no mokeira. Nkai ngomo te inkomuira ke. Nkai ke. Tiko jari ndabia. Nje omuchando mbwate tumedi pasta sam. Ni mo ma ngese no yogo na to bekera jisuti.
Pastor Samuel oli okunya kungaina abantu buna baruchi sadaka gusenda kigosenda Omaete inde ndira narwete sadaka roronga ite bobe aseki ngaitia yani nkurusha musini yonse nkomo mugakori ngaitia abantu ebya Pastor ko Sam yenyora ribana are ko nangita mandasi chingende abakado ntebya abako 50 bwana njiza n'ibinde byonse ntebya yako ngitigane 50 bono Pastor Samuel Pastor Sam yani omete akora tato minto lichara sana lichara pastor mogimana etika mangana botenche ngogote Pastor Samuel no mete buno mugakori okoro Thomas aone tio bolimo akagora Pastor Samuel nyumba Pratica ngori nyumba omo pastor yabo etia agoleire Bwana ngo sekolo usenkolerori tindaseka Iboka yo vete ya abaka kitaraseka kende njima yangu tiandi wote aya tebya bono Pastor Samuel tata baka naone ti chiombe cheito ibere aka Pastor Samuel sadaka chingombe ibere onye nchingurwa musini na itia eraru chingombe ibere chonsi nende mayale moyo tuachande kirabo taliwo ayu njina ale ko batatu mino kanga na ebekire ngori kare ebeke ngori ndagendete kuri kibesanya kwa Pastor Samuel ngombe ibere chonsi ibere ay nende chi fresh yanchuka chiri chikurusha mabere bono chiri insa chichorita bya agituachande kire taliwo narwita musini yanenge kwebeke ngori chingombe ibere ya tu obega kitin korera ntebya bakungora Tigego sayo. Tigego. Tigego sayo wetu kuya konse kimbata matanga. Bono. Pastor Sam, umechenje kana ibole tu na ibole tuga. Tote biga kirende mo. Tingo tayo mo ndebya. Na ibole tuga. Mama asiriti. Kiona kibwe. Wewe. Na kibwe. Bono abantu nkabagoteba nanchi mbwati chimu. Mumenyene. Mna andagere. Umuntu ngayokurushe muma ngana atigira magosori ngayokurushe muma kuti bagote abuna lende kero mwana kero ibweru mama okubune ebirecha bona abwate chimuma aba neke maine na bakora kuona lakini ngai na mbwata amasetani ndagereiri numete bona Pastor Sam nero chitubona agatita ata bonda ata na mwisi ko minto Birita bakonda buna yani bakundigeriga baraneli setani onyerende kera beke maine kemunto kero monta agote bambwata amasetani none kanisa resteri ngo saberu ngo tekera ruchibuku gomo tugo arura ubuata amasetani kemunto emu tikatute bishike noye buate bono ntu arenka inkorusi gotobuati kainkorusi ya gotobuati nende tigankaranse iko Pastor Sam nero chitate iso abantu mbate nakikero mwana iboirwa bwachimuma bono Pastor Sam nero chitabona akaigereria kegenga agakebeka bono igaka mura namafuta abo umpaso no omokoro baka kego tigamonyore gatikabire nyasai manamanyenga tigamonyo ekanisa ngo ikaransi guba nabekero chi Bible chi Holy Bible iga Good News Bible baka cheki gora na terekera ruga echinde iga unansabire birecha biro usene inche bononda ondara korana masabato renga yogo ika amasaba bona no meto go sabaya na ikero ni goronsa iga pore nae aba Pastor Sam moyo tomaete bagotelanga no buate mum ebirecha amasetani kiregento mele makande Pastor Sam atatu mnanchine lichini kike mundo uno karaka yega gagi lichini nchembe lichini tokumi no dora ikindabo tekera gakino musanyo akitote byonde tingote njote yabantu bagochakongire stage yabantu bekanisa bakondigereri tingote bono ngakingo chako gukwana bunandika ngakingo chako weresa umuntu ngakingo kwana tingo kwana akia bana manena batingo kwana ngenyore kingo kwana inchinaga ishi ngakibona ngo chako kwana ngakingo kwana aba nargo targo chiga ikera skia 4 year form 4 year kanda ika ndigeri ngake bintu biri
ngonyora turi tukwana ma tukwana liende gaki gusema no tete gonta magwachakire na kobwa eringa gobo lakini ngankobo ikire lakini tinkobo etoba sakobo ise igwachakire otemna nkwenda ore yangobo iri bina bono ukale ko ngobo aba nangusire lakini tinkobo kwa ngusa kibono kyo ko ngusa koro kuna ngusita umeteri chini ninkie abno ngire tika nimbeli chini toko ngire ndo otemna na kwa ngusa ngabona ngayora rusiri chini ngairi koruera aba tuba sawa teimon tinguruta na chini toran tote ire ndo ndega tingo teimon iri chini rigi manka ingo tikorera ngakirende tote imonto we finally gake siri yarenge nkoro yane yasoke biya gutwara abasani unabora abatechi siri cyao hani nyote no musigo monorenga oruro yesu no mi ekise no ekansta tobuwatia habari you don't have a party kangoresha mbwate kwashi ya mnondo chi washi nero mbwate mnondo chi no ekansta nche squeeze nkori no birega njude tende no birega biribiye ikotora igwa eso ko ikotora igwa ngi gyote da no yote do kwano da igwa abaya nabora basokyote bedinga bote mbaso kya bora basokotebe ndebe kideki no birega bunondo chi biribiye no bira magena ebirecha ebiyago engoro ebirecha omwisho no birega ikotora tubuati habari utetikote muntu tayokotebiri yande iki ikotora birora biribiye na maisha gabiri njote tende uno bwata manene ai wachandikire norega ore fua tumetingi kendret ngiote tema kenda nche bunandika nibunando muge bunatata na bwatira habari emita sire na manyire kendret eba ngiote da nje ga oneta yo mindongi